Le jardinier et son seigneur. Un amateur du jardinage, demi-bourgeois, demi-manant, possédait dans certains villages un jardin assez propre et le clos attenant. Il avait de plans vifs fermé cette étendue. Là croissaient à plaisir l'oseille et la laitue, de quoi faire à Margot pour sa fête un bouquet, peu de jasmin d'Espagne et force serpolet. Cette félicité par un lièvre troublé fit qu'au seigneur du bourg notre homme se plaignit. « Ah, ce maudit animal vient prendre sa goulée soir et matin, dit-il, et des pièges se rit. Les pierres, les bâtons y perdent leur crédit, il est sorcier, je crois. » « Sorcier, je l'en défie, repartit le seigneur, fût-il diable, Miro, en dépit de ses tours, l'attrapera bientôt. Je vous en déferai, bonhomme, sur ma vie. Et quand? Et dès demain, sans tarder plus longtemps. La partie ainsi faite, il vient avec ses gens. Cependant, on fricasse, on se rue en cuisine. De quand sont vos jambons? Ils ont fort bonne mine. Monsieur, ils sont à vous. Vraiment, dit le seigneur, je les reçois et de bon cœur. Il déjeune très bien, ainsi fait sa famille. Chiens, chevaux et valets, tous gens bien endentés. Il commande chez l'hôte, y prend de liberté, boit son vin, caresse sa fille. L'embarras des chasseurs succède au déjeuner, chacun s'anime et se prépare. Les trompes et les cors font un tel tintamarre que le bonhomme est étonné. Le pis fut que l'on mit en piteux équipage le pauvre potager. Adieu, planches, carreaux, adieu, chicorées et poireaux, adieu, de quoi mettre au potage. Le lièvre était gîté dessous un maître chou. On le quête, on le lance, il s'enfuit par un trou, non pas trou, mais trouée, horrible et large plaie que l'on fit à la pauvre haie, par ordre du seigneur, car il eût été mal qu'on eût pu du jardin sortir tout à cheval. Le bonhomme disait « Ce sont là jeux de princes », mais on le laissait dire, et les chiens et les gens firent plus de dégâts en 1 heure de temps que n'en auraient fait en 100 ans tous les lièvres de la province. Petit prince, videz vos débats entre vous. De recourir au roi, vous seriez de grands fous. Il ne les faut jamais engager dans vos guerres, ni les faire entrer sur vos terres.